Hospital Nasional Giri Valadares Dili prepara paciente naing atus rua atu bahalau tratamento ihara liur. Diretor Kliniki Hospital Nasional Giri Valadares Dili, Marcelino Correa informa ida neba jornalista sira ia Hospital Nasional Giri Valadares. Segunda-feira loron sanolo racing 5, fulang mayu tinarihung rua ronolo racing tolu. Kiranya prova tanah hosi itanya junta médico. A prova tanah para usai bahan tratamento. Capturam a criteria na mesma estabelecer ultrapassa recursos humanos, equipamentos, medicamentos, né, ser para tratamento. Só que se era passaporte mate, né, mas final encontro por parte da justiça né, se era maxira o tema kata, se era para fazer passaporte duana, depois o pedido oceano ke si hospital para kelihatan stempel pasaporte ne terus sira continua bahal tartan nes ba paciente dan ba paciente lo semua betul pastila tambah serhen proses memang tardi lah namanya governo na fatura ke solução no so ini atau bele for solusiona ba itanya mora serne maka amne concordância né que lo ini solução no ini for na ame kata bahasa yang serne bele utiliza serne pasaporte ba pasir eta step continua ser ba na warna proses sira na hirane mai ba Além de Marcelino Correa dehang ba paciente sira urgente governo se facilita nebe pasaporte diplomata. Sira le pasaporte sira se for pasaporte diplomata. Mas mesmo ba de sira ne na sida spesifik ne ba menek mak se sai mas ne ba sira ne maka memang betul-betul moras punya tu sai terlalu urgente ne bela stella sida. Mas sira me pasaporte ya stempel. Husi paciente sirane precisa transfer barai liur tamba sofre moras hanesang, moras cancro, moras fuang, no moras tumor. Niamos tehang, actualmente governo prepara una facilidad importante ba moras perigo sira. Ba inhira estabelece ona, no ia ona médico, mak ba futuro, la precisa transfer paciente barai liur. Reportagem Ana Rosária, Televisão Timor Post. Janela informação ba Emma Hotu. Atu heta informação atual diakliu kita haluha haneham botão subscribe, like, halo comentário no faz tutang ba media sosial Hotu.